Hello, tuni in ah a dam tek dingin ah hong lamen ing in ah, tuni gen nop khat mate thupi khat om ahih manin ah tua tawh kisai in ah cidamna lam tawh kisai thu khat mate gen nuam ka hih manin ah tua gen nuam ing in ah, a thulu pen sleep paralysis kici in ah, ihmut laitakin ah pumpi tang thei lo zawtcipna kici in ah, ei mite i theihna ah pen sikha in hong meng ahih kei leh ka bangci a ka khat khoih in hong khoih, ihmut laitak hong khoih ahih kei leh ci dan in ah i ngaih bangci a i theih thu khat hi. Hih pen mipilte i a kanna ah, mipilte in pen bang dan in ah gen hiam cih leh, ihmut pen step nga ahih kei leh a sin nga in ah khen hi. Stage 1, stage 2, stage 3, stage 4 and stage 5 ci in ah khen in ah, a banban in ah cycle bang in ah a pai in ah, khat nih thum li nga khit tak ciang khat nih thum li nga ciang a kipei i khan lawh dong tua dan a pai, a pai pai hi in ah. Hih teng ah stage 5 na pen REM stage kici in ah, REM, REM, REM in ah, R pen rapid, E pen eyes, M pen movement, rapid eyes movement ci in ah, tua laitakin ah, a stage a tawpna laitakin ah i mit, bangci i mit khawng phia in ah, i mit si in ah, i mit khawng phia in ah, tak ciangin ah i thuak khawng, tua laitakin ah i thuak in deihtakin ah na sem in ah mang khawng zong nei thei in ah, tak ciangin ah hih i lungtang zong deihtak kisa hi. Ahi hangin ah tua laitakin ah i khut i khete pen zawtcip in ah bangmah sem lo in ah zawtcip dikdek hi ci. Hih pen mang i neih leh zong pen i pumpi khawng i kihkhak loh nading, kisukkhak loh nading le nawngkai in a piak loh nading in ah hih Pasian bawl ci ni maw, Pasian in ah tua dan in ah a gel hi in ah. Sleep paralysis pen a pianna a hang pen tua REM stage man siang nai lopi a i thuak pen khang lo, a khan lawh tak ciangin ah i pumpi ahih leh khang lo nai lo, man nai lo, bangci REM cycle man nai lo ahih manin amau a zaw dikdek pen tang zo lo. In i thuak, a bang ciang ia, i lungtang lah kilim sai lua. I bang, i thuak lah khang lo. Ahi hangin ah i khut i khete le tang thei nai lo. Amah ihmutna, amah i ihmutna i stage ngana pen man siang nai lo ahih manin ah i khut i khete zong tang thei nai lo. Tua hun laitakin ah bang dan in ah kikhansa ahih kei leh bang dan in ah ki-feel thei hiam cih leh, i awm khawng gik gawp ahih kei leh kinak zo lo, kinencip dan khawng a om, na khak, i khut khe le tang thei lo in ah kigim mahmah thei hi. Hih pen a taktak pen sikha dawite tawh a kisai hi lo in ah, ihmutna tawh kisai hi in ah, a diakdiakin ah kuate tungah om phadeuh hiam cih leh, ihmut khawng a man mel lo, ihmut a cim mel lo, ahih kei leh lung a kham lua, ahih kei leh a hehhehte, ahih kei leh a lung bangci ia, lungkia cihte pawlte tungah piang thei in ah, omdan khawldan tawh kisai ahih leh i lup ciangin ah zong a thal lup phadeuhte tungah hih pen piang thei hi ci. Tua ahih manin ah hih pen zatui koi dan a bawl ding cih dan lian om lo in ah, a pawlkhatte in pen bel antidepressant ahih kei, hih lungkiatna tawh kisai zatuite a pia zong om, ahih teh sleep therapy khawng ihmut dan tawh kisai in ah kibawl cih dan a om thei in ah, zatui lian zatang lian hih a dam nading cih lian om lo in ah, a hiang pen hih pen a diakdiakin ah kum 10 pan 25 kikal ah mi tam piang, tam in hi thei. Takte hih leuleu pen hih sleep paralysis ihmut laitak a zawtna in ah pen bang hun, diakdiakin ah milip i percent 7, za ah 7 ciang bangin ah bangci amau a neih ahih kei zong a tuak khak thu hi in ah, ahi hangin ah ihmut man lo ahih kei leh ihmut cim lote tungah ahih leh percent 28 bangin ah khangto. Tak ciangin ah lungkiatna khawng, lungkhamna khawng, hehna khawng a neite ahih leh hih pen percent in ah 34 ciang bang pen khangto hi ci maw, za ah 34 ciang khangto hi. Hi in ah, tua ahih manin ah hih pen ihmut i stage 5 i a tawpna REM stage 5 i a man siang ma a i thuak a khan loh tak ciangin ah i pumpite ihmu lai tho nai lo, na sem nai lo, tang thei lo dinmun hi in ah, hih pen sikha dawi kau cih tawh kisai lo in ah ihmutna tawh kisai hi. Khatna ah lungkhamna i khiap ding le ihmut a mansak ding, i mansak ding. Tua ahihna, tua i tak ciang, i lup tak ciang zong thal lup lo a, sawi lup ding. Tua ahih nak le pen bel hih sleep paralysis, ihmut laitakin ah zawtna kitang thei lo cihte pawl. Pawlkhat ten ei theihna ciangciang ah, sikhan meng, dawi meng, tuan meng, tuan sawk cihte pawl pen bei ding hi ci-in ah ken hih sleep paralysis tawh kisai in ah ka theihna ciangciang tawmkhat a ngawm nuam ing ei. Lungdam.